Sizlerce ne yapıyoruz? Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Videonun başlığı komik oldu değil mi? Sence ne yapıyoruz? Yanımda kim var? Tabii ki de ablam. Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ses sorunu nasıl çözülür yanıtını hep birlikte sizlerle göreceğiz. Yani size göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi ben anlatıyorum olayı. Sesim birazcık düşük geliyor. Pardon, şimdi düzelttim. Şimdi video kısmına basıyoruz. Bunları yapıyoruz. Ben Alt ve Shift artı F12'yi aldım. Ayarlara basıyoruz. Şimdi sizin bu da yapacağınız iş 1, 2 ve zaten bu direkt oluyor ve bu birinci harekete mikrofon diyorsunuz. Sesiniz geliyor. Eğer sonra tamama basıyorsunuz. Eğer fare tıklama efekti böyle göstermek istiyorsanız bak basıyorum. Şuna basıyorsunuz. Sonra ayarlara geliyorsunuz. Efektlere basıyorsun. Bunları değiştirip istediğiniz renk yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben bir dakika, bu vurgu rengini hangi renk yapalım? Şu en baştaki bir rengi. Arkadaşlar bunu değil de Renk düz şöyle olmalı. çok güzel. Aynen şöyle renk güzel. Ne oldu? Tamam. Neyse şöyle direkt şunu tamam dedik. Bak oldu. Az önce yanlış şeye bastım. Sol tıklama efekti de Siyah olsun istiyorsan ya da kırmızı kalsın. bu açık renkler çok güzel ya. Evet. Sağ tıklama efekti böyle mavisi o zaman. Alıyoruz. Bunu da kırmızı yapalım. Tamam. Evet. Bunu yapıyorsunuz ama istediğiniz renk yapabilirsiniz. Ama bu ikisini de işaretleyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Zaten ilk videomuz. Çok heyecanlıyım. Evet. O zaman bu videonun Sonuna geldik. like ve yorum atmayı Unutmayın. hoşça kalın.